En ce premier jour de juin, j'avais envie de donner ma voix à un joli conte, léger, joyeux comme la plume de talent qu'il a écrit, que je vous invite à découvrir. Pat Vasquez, qui nous révèle, à travers ce petit conte, la rencontre entre deux étoiles. Et quelles étoiles! Pour les amoureux du ciel comme moi, nous venons justement de passer quelques jours en compagnie de la lune et des étoiles filantes. C'est avec un plaisir évident que je donne ma voix à l'histoire de la plus belle d'entre elles, ou plus exactement de sa transformation, au contact brûlant de l'amour de la plus grande des étoiles, à tel point qu'elle en est devenue le symbole rayonnant de mille feux. Hélios et son étoile filante. Il était une fois un soleil plus grand et plus brillant que tous les autres astres qui éclairaient le monde. Mais il était tout seul et mis à l'écart, car si l'on s'approchait de trop près, alors on se brûlait. Pourtant, il irradiait de toute sa beauté et sa lumière donnait vie à des centaines de galaxies. Il se nommait Hélios, le soleil des soleils. Un jour qu'il dandinait sa solitude joyeusement, une étoile filante de toute beauté faillit sur lui s'écraser. Sa traîne était presque toute brûlée, et l'étoile tout sautée. Affolé et désolé, Hélios se mit à bafouiller. « Je suis navré, lui dit Hélios, je ne vous avais pas vu arriver, sinon j'aurais aussitôt arrêté de danser. » Touchée par sa simplicité, l'étoile roussie le regarda et lui sourit. Elle n'avait pas eu grand mal, à part le brûlis sur sa grande voix. Hélios la contempla avec émerveillement, car jamais plus belle étoile ne l'avait approchée. Il se sentait ému, et sans qu'il n'y fasse rien, des centaines d'explosions internes multicolores inondaient le ciel et le coloriaient d'or incandescent. L'étoile était flattée d'un maître si courtois, dont les rayonnements la mettaient en joie. « Je serai bien votre cavalière, lui dit l'étoile, si vous me montrez comment m'arrêter en chemin. Je file sans cesse et je m'éteins. » Le soleil des soleils avait très envie d'une cavalière, mais il savait qu'il ne pouvait rien faire pour éviter aux étoiles filantes de naître et de mourir. Mais la solitude a parfois sa raison. Aussi, Hélios lui répondit. « Si vous vous approchez plus près de moi, je brûlerai entièrement votre traîne. Ainsi, vous ne filerez plus, mais vous ne serez plus une étoile. Croyez-vous que pour une danse, vous puissiez perdre votre destinée? Et vous, soleil des soleils, n'en avez-vous pas assez d'être seul à jamais? Est-ce cela votre destinée, la solitude ?» Hélios reconnut que l'étoile avait raison, car lui non plus ne voulait pas de cette destinée. Ainsi fut fait. Le soleil des soleils brûla la traîne de la plus belle étoile qu'il eût jamais vue. L'étoile se durcit et se mit à tourner autour du soleil. Elle devint sa cavalière pour l'éternité. L'étoile s'appelait Vénus. Vénus, pour vous, qu'elle soit la déesse antique de l'amour, qu'elle soit l'étoile du berger qui a guidé les mages jusqu'à l'enfant roi, qu'elle soit cette statue dressée face au flot de la mer, notre mère, prémisse d'une autre statue, celle de la liberté, qu'elle soit la jumelle de la terre, comme une alerte lancée de ce que pourrait être son sort si nous n'y prenons pas garde, je vous invite à songer à Vénus, avant de tomber dans les bras de Morphée, sous les auspices de l'astre de la nuit, cette lune qui depuis lundi nous pousse à trouver notre point d'équilibre. On dit en mai, fais ce qu'il te plaît. Mai terminé, poursuis. En juin, choisis ton destin. Belle nuit à tous.